Tengah ngaé tongos, nu masih kuangan tongos. Nih, yén kena-kenang ping kuda kadén makejek cecek tongos ené. Nu masih liu nak mabalih masih. Tunian bukan makan ini kadén kerja mabalih. Wah, aduh, ya. Nganteg ka bongkol-bongkol misi. Yén bo nyak kéné kumpul jak makejang makedékan ini liang bayu. Ini bo raga perlu pang nyak bersatu. Jani yén raga idup harus ngagon peraturan idup. Sing dadi jeg ngulah-ngulah idup. Yén iraga ngagon peraturan idup, lén. Ngagon jaman. Makan ajam, minum ajam, meju ajam, tidur ajam, kayeh ajam. Pang sing jeg ulah magaé terus. Masih mati sing bekel apa. Paling-paling kelentangan, nying, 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 nying. Nola, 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 nying. Wah, montoan kalina maraga kén banjaré to. Ngudiang perlu sugih. Yén makejang dot sugih pasti akan ngaé bibit KKN. Yén munyak cara laga lacur. Lacur, lacur lah bersama, sugih, sugih lah bersama. Pang luung, ada sugih, ada lacur né apa jelék. Bak embuh lah di gumi né. Dini bo liang bayu né nyak aduh ramé-ramé terus lantas pipis sing lah nang kéténg. Sing ngidang masuk di muka, uli belakang masuk. Yang penting ngidang masuk dan kanggo gitu. Yén sing masuk jelék asané. Yén mau masuk nengil di tengah. Sangkala jak liu kéweh. Ada demen kén kéné, ada demen kén kéto, yén didian idup, baru lu. Yén didian idup. Né céléng apa jelema mameto né, né? Jo. Tumbén cang nepukin céléng mai ka PKB. Ngudiang ada céléng ka PKB? Mungkin menyaksikan apa hiburané jani kéto lah né. Wah, to céléng anéh tapi nyata yén kéto. Anéh tapi nyata, tapi kenyataannya céléng itu majujuk kéto. Wah, céléng anu lah né sih. Nyanan, nyanan tegoro, nyanan. Cang ada milu tegoro nyan. Oh, nyanan ben tegoro. Eh, cang jejeh si tegor céléng. Yén cang negor mara demen kéto. Oh. Ijo, cang ijo ada céléng. Dini bo di panggung né. Adi cang sing ngena tadi. Kéngkénang awak alamatan barong. Kéngkén matan barong, eh. Nengéng, kalau sing nepukin. Sing adi bisa sing nepukin, kéngkén dulu kan. Eh, cang nak dekat kepada Tuhan. Oh, yang dekat kepada Tuhan nepukin dah. Nepukin. Cang matakon kén Cai Lar. Hah? Yén céléng selem, céléng apa adané? To céléng sadelbék adané. Sadelbék? Ané misi putih langah-langah. Jumulin, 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 jumulin. Ané selem, céléng sadelbék. Bener, ané putih langah-langah. Céléng lendre, céléng to. Adi cing orang putih langah-langah, nah, sanggup ngitangki. Artiné cang ngomong ajak cai, kéto. Oh, oh, bener, artiné ngomong. Pang seken. Lar, ané céléngé misi putih langah-langah. Dong adi nah, cangé soal biji orang céléng putih langah-langah. Cang orang gi céléng. Apa? Cang orang gi céléng. Oh. Wah. Pang kéné lah nyama cang demen. Hah? Dibanding ngomong sama Dori to cang sing demen. Oh, kéto. Ci lah, terus terang lah orang kejelekan cang. Ah. Cang kadén ci gedeg, sing gedeg. Apa ja raosang ida dané né? Nako céléng, nako kucit, cang sing dén gedeg. Sing ada luasan kén basang cang. Yén jak makejang lah basang luas, cara cang aman guminé. Oh, mula saja, Lar. Sing ada luasan tekén basang dolar, eh. Sing ada. Sing taén gedeg sih. Sing taén gedeg. Emosi sing taén. Sing taén. Dibi tukang ojék naké adi antem ci. Lah tumbén to dén jepok. Adi antem. Yén liu nagih ongkos ojék, orang lengisé naik, cang mau orang, "Eh, Gus, lengis sudah turun." Eh, kéngkén? Pak Menteri Pertambangan ngomong di televisi nih gitu. Sing nak naik gitu nih. Gedeg basang, ngedél orang. Kan berturun 200 orang naik masih. Kekaplakan bungut sih. Mara kéné dong. Ayo udah mahal ya udah. Yang bo di so jaguré minta mahal. Binyapané kalian nek Bang Pis aso idih. Upah nyagur kok kita. Duh kéto carané, né mara otak céléng beneh né. Ngacang mau takon gén cai. Hah? Yén bagi cai jelék, céléngé jelék. Otomatis ada cang ngomong pasti jelék. Modél ci orang jelék, cang orang luung céléng. Adi kéto. Céléng to persis raja beneh. Sombong ci ngomong ah. Umah dong enak. Ci orang sombong, ada céléng magaé. Umah dong enak. Yén kerlaya basang céléngé. Céléng itu betul masuk raja. Ngomong yuk. Ngit gitu. Tuh penyeroané seret gitu. Mabuk ajang-ajangan. Bréok kang di piringné, bréok kang piringné. Dija bréok kang? Di piringné. Di palungané, kéngkén. Nak raja dong. Makan yuk, bluk, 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 bluk. Nyak anteng ning ubuh, bin pecah kaundas bina nang telu. Anteng daging-dagingné telah meneng amak. Bluk, bluk, cot. Bluk, bluk, cot, bedak tidur. Tuh jelék. Saya bedak pasang itu berpikir kéngkén namanya kreditan mani. Begitu ben layah basangnya ben yang ngebel. Wih, gitu. Kowen pelayané seret ngabo capcay. Buyung hai, buyung bangké. Ya, bluk, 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 tidur. Jelék. Aluh ya. Kotorané. Oh, kesampatan. Eh, pang bersih. Pang sing bulas ini raja. Yén ker manus maka selang. Oh, ada manusin. Yén nak raja. Cai, cai ada manusin. Nih, paling-paling di dia aja ke sumur. Yén to maka selang kompres. Prés, kasah kena jitné jut, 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 jut. Kompres, kasah kena jitné jut, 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 jut. Tawang ci aktin itu. Adi jejeh semprot jit céléngé di. Kadéna macelep, iya, kesong jitné. Sangkal bungker ikoné jut, jut. Kotorané masambatan mabunuh, subut. Duh, makirim ka Kintamani. Kotorané. Kotoran rajané to. Kotoran jené taén makirim. Paling-paling ama beduda kotoran. Si bingung ci kena. Ngudiang kotoran makirim kéto ci kena jené. Kotoran cangé lumbih beduda. Yén kotoran cainé kotoran raja to makirim ke Kintamani. Mani. Eh, magoréng apa makuskus? Sangkala pesu kapa-kapa, pang nawang unduk. Agono lemekan sumaga. Oh, angono rabuk sumaga to. Sumaga. Wih, luung ya. Wah, sumagané kuning-kuning makirim ke Badung. Jakarta, Surabaya. Mih. Ulian apa to? Ulian kotoran céléng. Artiné keliling ke Indonesia. Ngantek ke dunia keliling. Wih. Jani ci nang-inang di Badung, beli ci sumaga. Ciri-ciri sumaga masem kelawan manis, uli mata teken. Adi bani orang uli mata tekané. Asal masem sumagané ngidem mata jeneng mata. Ada anak lajang sumaga masem kedéh. Paling-paling né sumaga né. Sumaga né. Dudit, dudit, dudit. Lok, pahit to. Eh, adi ngidem lan. Masem. Yén manis lén, dudit, dudit, blok. Wah. Adi kedéh. Manis. Manis ini ulian apa? Ulian kotoran raja. Seneng basangé. Apa pesu anggi to? Kotoran céléng. Rane pesu anggi, bos, kotoran nu dini ngoyong. Cai sing dan mesuluh. Hah? Sing dan memeke sing dan. Eh, bercermin. Mekire ke PKB kan 10 kali cang uli duit. Satu hari. Satu hari to. Melas to. Men kéngkén ngenah jenang gini. Goban cangé. Hah? Belum goban cangé. Luung goban ciné. Luungan kén céléng, eh. Luungan goban ciné. Oh. Ané ngorang luung nyé. Cang. Yén cang nolih muan ciné né, kéngkén jakah cangé dur telambai kagét. Né akah canging, né punyan canging, né pesu akahné. Babar ké ya gublig, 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 gublig. Kadang-kadang celana ngangsit, blug, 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 blug. Suéca wijine Softex ngangsit, blug, blug, blug. Nah, nah, nah. Di kénan ciné, nyak cara siap grubugan di kéné. Ci sing dadi nawang siap grubugan. Yén siap grubugan, jangkaré pelung. Nasné injun. Yén kenyotol Maman Dajo, lod pelung nas. Ke marga-margané ngalih Maman. Kik, kik, kik. Ontel, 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 ontel. Kik, kik. Ontel, ontel. Tol, kéto sih. Di marga gedéné ada kotoran cicing. Misi baas langah-langah. Tuh, bogosek ya, Maji. Kik, kik. Tol. Si Dori nyotol. Tol batu kapur, Maji. Begitu. Abana ci peken ke dagang siapé. Matanja, "Gus, né siap sayur beli." Nengkik né meli. Wéh, belum jangkarné, paling-paling grubugan. Kayak grubugan. Né jitné béngbéng. Béngbéng jitné. Yén ngalih siap seger kelawan gelem uli jit tekané. Asal upin makinyukan seger siap. Ci sing dadi ngupin jit siap. Kéné carané jit siap. Béngbéng né. Né wasin. Tuh siap seger dah. Yén siap gelem, lén. Sangkala dia ngwada timpal. Cai paling melaha, cang bisa paling melaha masih. Cai dadi raja, cang melah masih dadi siap doang. Dija, dija melahné, dija melahné. Dija melahné, jani ba madok siapé. Kawan ci, ingin bukti? Apel. Dari lapangan. Né bulan Juli né, Agustus. Hari keramat 17 Agustus. Apa sing ada ditu? Lengkap. Pejabat-pejabat. Makejang ada. Makejang apel ditu. Men siapé ngéngkén lantas? Ané madan komandan upacara. Tuh, ba ngomong. Perhatian. Semua pasukan siap. Akudang ribu aturukin siapé. Ada nang orang kéto. Perhatian, semua pasukan céléng. Padu né sing ngenén saya. Wah, tuh kan besik luung né. Hah? Wah, ditu kan besik luung. Eh, ngado, Bin. Né, cang maan undangan. Pejabat tuh, ngelagai, anakné nganten. Hah? Undanganné pas soro bapak-bapak tuh. Bapak-bapak, ibu-ibu yang hadir dalam rangka upacara perkawinan anak saya, marilah kita nikmati berhubung hidangan sudah siap. Magrudugan nyemak piring. Sing ada orang berhubung hidangan sudah céléng. Nyak, nyak, cara munyin cainé. Amongkén ja melahné pasti ada jelékné. Bener. Amongkén ja jelékné pasti ada melahné. Bener, ci, pas liwatan ada timpal. Itu hasilnya, Bang. Jangan cang ngorin bercermin menghimbau kén cai. Pang bisa nyuluhin déwék. Yén nyelékan timpal pas terlalu mereka menang. Jelék, jangan ci nepukin. Bener. Melah ciné, cang nepukin jelék. Otomatis terbalik. Timbal balik, jelék cai cang nawang. Ci ngaku ban ci paling melaha. Jelék cang kéto cai nawang. Cang bisa masih orang paling melaha. Berpikir secara manusiawi loh. Dan tidak-tidak adem. Ya ngomong, ya ngajakin. Cuman biasa nih. Wéh, wéh, wéh. Uyut di bencingan. Sing tawang ranu mukolem. Lén kén bojog itu ngajak I Pétruk. Artinya Luar. Cai. Wuh. Ngawag-ngawag ci kaku-kaku. Ci ngawag-ngawag ngomong sih. Ini ngajak ci Pétruk. Men ci yang ngomong. Cai Dolar. Cai Yudana. Eh, sakit gedé ci. Lar, lar, ada gitu wanen sini dia. Mang jani sing ada nak getap. Makejang wanen. Adi bani kéto? Wagung kasar, masyarakat kasar. Men kéngkén jang jani kén cai, Lar? Yén patutné Palungguh Cokor I Déwa kén titiang, Wayan, Wayan Pasek Dolar. Wéh, lu menghargai timpal. Ijem kanti song jit sia. Mula saja. Wayan, Wayan Pasek Dolar. Tiang Ratu. Oleh. Isi Ratu. Nyoman, Nyoman Pétruk. Ih, tiang Ratu. Mai jeman. Ngoyong, céléng. Muji mak gaéné. Kemudian ibu-ibu magaé. Sing dadi kalang ya ngomong. Kalang. Apa né nah, Larna? Au. Biasa ngelah mangin-mangin kok. Apa né? Rezeki sing dadi ben ngelidin aja. Nah, mula gitu. Apa masih sing, masih ngelidin rezeki kéné, rezeki cang. Sing ora ngedum kan, Wagung. Drum nah pis 5.000, dum san injak dua sing gitu. Ada di ngaros gitu. Sing ya di ngacang. Aman besing berarti cang lah rezeki né nanané. Bocah di sing kau kena. Wayan. Kegiatan mau. Ah. Cai suud ngamah di perantanan. Di dia tu. Cai suud ngamah di perantanan. Kumbah piring kejang. Wah. Cang ora ngumbah piring ya. Hah? Ora ngumbah piring kan itu. Sing ja kudang ribu, man. Sing banget. Ci suud ngamah di perantanan ngumbah piring, duang tali liun piringé. Lu di dia cang ngumbah mah bisa lengah nak cang. Dia bawa ke Tanjung dah sih. Nyoman. Man. Itu tu. Mai aja, Man. Oh ya, selek. Apa né nak kepehan batako né? Awe jaja né. Hah? Jaja. Oh, jaja né. Nang balikin mana sepuk kan? Adéng-adéng. Mara maman kén, bebalain apa tu? Cang nyobakin malu. Manis. Manis. Sing nawang? Ah. Bungut cai madok ada sing nawang manis kén bakah. Yén cang deng makan itu takon ini. Itu kan konsentrasinya hilang. Bebe, men cobakan, men cobakan. Manis. Beh, manis aja nih. Manis nih. Misi gula ya. Hah? Gula misi. Sing kotoran raja nih nih. Wah, sing. Len. Ayo, Didik. Hah? Didik. Apa? Didik. Nguruk dari jelema caleg. Apa aja apa? Didik. Kira jelema sing ngamah-ngamah. Ngedéngang san. Belakang ke ibane lawang. Apa mawinan sing bang cang cing idih? Ngerti to? Apa mawinan? Apang makelo ci idup dadi jelema. Pang ada ajak cang mena miagan, pang ada ajak cang mena makeneh, kéto to, Bang. Né marut lima modél né. Pang makelo di Bali idup, benerné bang idih. Lo pang makelo idup, do bang idih, si bangka di Bali. Oh, sing bang cang. Bangka ci. Hah? Yén bang cang, cai, mara bangka to, Bang. Wih, adi modél kéto di. Ané laksan ci sakit apa? Sakit kencing manis. Manis. Kénkén larangan dokter. Kencing manis, nadi ngamah manis-manis. Mana né macam apa? Pahit-pahit. Modél né. Don beluntas sama. Don beluntas. Oh, don sembung. Babakan pulé. Si sing meli, cak. Sing meli. Ah. Bisa tilap, bisa jumah. Yén ngelah. Wayan. Uluk. Ah. Gelah suud mukorat nang siam wé lah. Ah, sing alih gaé. Bin mani semengan ajak nangkil ka griya, Dok. Nang ujang ka griya. Gaé né modél-modél banget ya. Terus suud mukoratan ngene cang ngene nyiam WC-né. Udah sebat. Mon pang sing suba kéngkén. Apa nama sing icang dong, udah ci jag mamedih, belisan to. Oyong ai bené dini, kena cang aliang makanan suruh pait-pait. Oh, cing mang ide. Oh, pait, nah. Ngoyong dini. Nah, terima kasih ya, terima kasih. Oke, itulah kencing manis. Sing dadi koné makanané manis-manis. Ini pait-pait makan. Alar. Titiang sing dadi kena manis-manis. Adi kéto pesaut ciné. Tiang kencing manis. Maman titiangé saroné pait-pait, don bluntas. Babakan gulé, gitu. Dadi kéto ci ngorta? I Pétruk icén atu jinak titiang ten. Pidan cang mai Pétruk pipis. Aweh pidan. Pang kondong sing ada to. Dé cara dagang mapata, bemisi bati, nu pata, Mas. Sih, pang berek sing ada cang. Lah, kéné rezekiné sing dadi alih, sing dadi kelidin. Mara nikaina kén Dwagung né pis gitu ya. 5.000 pis. Di ajang né pang sing selamat sing ada cang mang pis. Mana ijo man pis? Cara sing nawang ci bungut di Pétruk. Dema bungut pengadukan. Ci adu ngajak gelah. Begitu ini lah tuh, pang ijo man pis. Sik, ah. Yé, jilakon dolar né. Maru kan aliang makanan pahit-pahit né. Makanan kaleng nasi bangsa sukak bungut nasi. Lar! Ubar, Lar! Bujuk galak itu nguber-nguber dah. Raga harus lari selamatkan diri. Jilakon, Lar. Jilakon. Bisa udah lampuné ngoyong to. Kéngkéné di lampu mengkab. Yo nama katéné jak setrumé. Jani kéné carané. Kéngkén, Ban? Intip to. Ah? Intip asal tepuk dong raos pang liu. Jak kemplong las né. Jak kan kamplengen nasi bunguté lantang to plak pang pédél lah to. Kéné, kéné carané. Cai nangkep. Cang ngemplongin. Oh, kéné. Hao. Nggih. Nah. Aduh. Nangkep ci sing bisa. Mula tan bisa tan nangkep. Aduh, mara bisa ngedék. Oyong-oyong né. Ini kéné carané. Siap, Ibu. Menang. Pang adéna suung dini. Kéné Pétruk. Nggih. Benyek yén teka cang nyagur malu. Nggih. Siap. Yén bo siap sing adéna suung. Oh. Udah uyut. Udah uyut. Ngoyong. Ngoyong. Tiang bo ngoyong to. Nih, niki. Aduh. Aduh. Ini kepung nasi, bedrek ada. Pelung sering andon. Enak aja ser. Nah, dolar kampuang. Agak sih udah lama kan. Lawan, lawan. Yén mula ci wanén lan ada yang keririan ci lan. Mai. Nang nong, nang nong, kopi cangkir godo lima. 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 Adi ci milu bah. Tiang makeled to. Iraga tendang dolar ulung. Nggak ada hubungannya. Hei. Lelipan ci. Bojog ci. Di sangé. Pidan cang mang ci pé limang tali, pidan. Ya? Pidan cang maan ci pis? Sira kénten. I Dolar. Bungut lantang ci bungut pengadukan. Oh, bungut lantang. Au. Bungut pengadukan. Au. I Dolar kéngkén bungutné? Topok. Nah, to mara kuang pengertian bungut i Topok kéto to. Adi orang iki kuang pengertian ya, adi. Kéngkén, kéngkén, nah, ngerti to. Kok déwa ini kadi cang. Oh. Man, Man Pétruk. Oh. Mrika titiang ke puri. Benar. Mriki titiang makan Dolar. Lar, né pis. Nah, dong. Eh, diajang sing selamat sekali cang maan pis. Né pis itu. Ya sing ngerti kéngkén. Kemu cang tangkil mai cang makin sing. Lar, né pis. Né apa no ciné? Pis bener, Cang. Beli cang ngomong. Kadang cai kéto. Sing ada raos dua menjadi dua. Kadang kéto cai. Biasa sana mata kéto. Dija maan pis. Hei, dija maan pis. Ya. Dija maan pis. Lah nak ngempuk céléngan. Céléngan. Bang, satu, satu, sudah lima kali. Céléngan kamu, aduh. Dija cing jang céléngan. Beten longan pulasan iya oleh. Léklé ditu jang. Maksud titiang kéné, yén ia ngemaling kan jelas ke pisaga ngemaling. Hah? Sangkala beten longan pulas ia jang ya, dah. Oh, gitu. Adi not aja lah. Iya, kira. Léklé meneng ngejang céléngan di pisaga. Lah kecang, merecang nyop tan longan. Yéh, ada céléng nyongkok, aduh. Mak cang banting terus ngisi 5.000. Nih, 2.000. Oke, 2.000 nih. Nih, céléngan sini nyewa kamar nih. Ngekos céléngan cangé, wah. Modéran begini tuh. Yé, nak gumi cara jani mula kéto. Apa bén gumi Kris? Nggih. Cai pét pradéng lah pianak, kelih pianak ci masekolah di Badung. Nggih. Bén pidan sing ci lah umah nyewa ci umah kos adané. Oh, kénten. Céléngan ci patut jani, yén lah ci beburon, sing ci lah karang ngoyong beburon ci, nyewa ci karang. Men beburon iyané jumah titiang né ngamah tuh. Tagéné sewané. Aduh. Ci ngubuh dolong, kirik, jumah cang né ngamah. Bukan ti gedé-gedé, jani bayah belin mamang. Cai dé ngelah keneh ngekosang. Adi bang amah ya, di. Cang sing bisa bahasa dolong. Nih, bayangkan. 2.000. Bang, uang, uang 1.000 dong. Lar. Ya. Truk. Cai mamarakan di puri. Ngamah ci di puri. Medem ci di puri. Bayah belin maman ci. Bayah soan pedem ci. Né pis cangé kontang idian dah. Berarti cai nyilih pis dua setengah, 2.500. 20% tuh. Terus yang ongkos, kita makan tidur itu. Meraga megaé itu, beli kudang tiban tuh. Tagih ongkosné. Ah! Titiang nunas ongkos kerja tuh. Aduh. Uli waton, apa nama keluarga? Uli waton batan tepak. Uli waton batan tepak. Aduh, uli tepak batan waton. Ya. Ngéné, jual, jual, jual. Jual, Ci. Aduh, kembali. 5.000 nih. Nih, bawa pis cang nih, jantan. 5.000 dong. Kembali dah. Ngenan paling bina. Lar. Ya. Hei, hei. Lar. Hei. Hei, hei, hei. Aduh. Ibon jangan cerita. Oh, kénten aja ngeremek kéto nih ngeraos. Woi, jadi kan. Pamitang lugra. Pamitang lugra titiang parekan. Durus medal, prongosongan di muka ketangkilan dong titiang sareng. Titiang ngiring sama margani anak. Duduk, duduk. Ah. Mangda nénten titiang kena duduk. Nah, Kénkén matur misi makledat-makledut kéto, Lar? Tiang gégian to. Uling pidan gégian, Lar? Uli sekat tumbuh ubané pesu gégiané kan. Dadi gelah sing nawang. Gelah sing mangorang. Lar. Dusta. Sakadi rentah wacana ibu sampun titiang. Ngundang ka luar negara sampun. Panjak naler sampun. Yén ka luar negara semeton ibu, semeton yayi sampun. Yén ipun di panjak pun. Mungguing para panjak sami sampun dedauhané, Mang, dadi gelis pacang aturang ayah mungguing kaya karyan Palungguh Cokor. Galah panjak menawi mangkin. Pamekas I Déwa. Apan Praratu liu lakar ngrauh purin I Déwa. Suud malu I Déwa gerada-gerudut buka kéné. Pang sing sangkaning parilaksanan I Déwa kelawan parekané sida rered Puri Sinuraja. Hoi, hoi. Wénten kami dong. Liu, liu. 2 juta liuné. Orin mai. Ana mriki. Mungguing para panjak-panjak pacang aturang ayah menawi niki.